El bruxismo es el hábito involuntario de apretar o rechinar la mandíbula sin propósito aparente. Esta situación afecta a la población entre un 10 y un 20% y puede ocasionar dolor de cabeza y muscular, además de cuello y oído. Una forma de tratar este hábito es con terapias antiestrés y con planos dentales de relajación aconsejados por un especialista. El bruxismo es una condición realmente que desarrollan los pacientes. La causa es múltiple. Yo siempre le explico a mis pacientes que el bruxismo sí ataca sus dientes, pero su origen no es odontológico en el 80% de los casos. El origen es mental. Son personas que les cuesta bastante lidiar con el estrés. Existen dos tipos de bruxismo: el céntrico, que es el apretar la dentadura, y el excéntrico, que es el frotamiento de los dientes, y pueden ser diurnos o nocturnos. Por lo general, el paciente bruxómano nocturno no es consciente del problema y solo pueden ser detectados por compañeros de habitación debido al ruido que generan o por dentistas debido al daño en el esmalte y la dentina. Generalmente la primera manifestación es dentaria, ¿ya? En que el paciente relata que le duelen los músculos de la cara, o a veces un paciente te relata cierta sensibilidad en los dientes. Te indicas un plano de relajación, que es que como yo te explicaba anteriormente, es una barrera física para que el paciente no siga dañándose las estructuras dentarias. Me comentaba mi dentista que por la noche tiendo a resinear los dientes, por lo que se me está gastando la parte interior de los otros dientes y eso está complicando. Hay un problema netamente de desgaste. Y bueno, me estoy encomendando a ella para que me solucione el problema. La bruxomanía afecta tanto a adultos como niños y a ambos sexos por igual, aunque la edad más frecuente de inicio está entre los 17 y los 20 años. Esta condición puede llegar a desaparecer de forma espontánea en cualquier momento de la vida, por lo que la recomendación es chequear periódicamente su dentadura.